Omonto orenge otenenerete oyo oseito, omonto omoyio ororo omonyagitari agosangereria milioni mia mbili korusa 47. Matuko aya inche tindi koenana besa gochia enyagitari, enyagitari ebwate chibesa chiaye egokorera egasi. Abana barenge gokwa baria bakoiborwa nyagitari aria, baria bakoiborwa enusu ya baria baiborwa ebagokwa. Onye ba baiborwa hamsini, ishirini na tano ebagokora ki? Ebagokwa. Abanto abanene, yaya bono kiri. Eh. Abanto abanene baye ngokwa rituko 24 hours abanto ishirini na tano goika ishirini na saba. Ase eng'encho ya improvement ya service, abanto bono bagokwa naturally nyagitari aria bagokaribu abanto batato goika batano babere. Inki naende toranyare gokora? Nogotena. Abanto bande bagoteba ng'a ooh Simba, mwaigure bakoga ooh Simba KTRH, KTRH nese engencho noo natachire epipe eria baye nkonyonya. Gose bono motagete nyebwatoke? Bono ni nkonyebwatoka abanto aba mbaye babataba mbakobaretera besa. Mogwancha nyetache kabisa mpaka ekamoke. Igo cheche teiyo. Narwete omochie omotaka, lasima ninche ndwanere egesaku giaito kio abanto abataka. Onde obwate mbuya mono Nyasae ogosesenire, lakini otige abanto bande bakore ki? Bakonyeke. Abana bagende esukuru. Ebasari. Besa chitarenge ororo. Besa nchiarenge ororo, lakini nkonyora more ebasari iga. Eh, aiga mobwate nkonyora more ebasari? Yaya, ng'aye aya, inche bieka omonyene chibasari na 5 million kera eward nchiroo nchiyo. Eh, aye bono ase eng'encho oranyore otanyorete kwarenge mo rero bono iga aye ngosaini Milioni mia moja themanini na tano chi'emachine twanyora kogenda Vocational Training Centre. Abana aba abamura mokorete form four iga iga, ero graduation nabwate abanto abange bankora graduation nabaiseke. Abamura narari more.